Thoyalong kido akarbi ke jokwan kilong nang jipu Indian government lapen Assam government na hinpen Karbi Welfare Autonomous Council nang sengpi pen radatu makisung pen ki jokpon popu awarsai pipon. Lason si pai chiklu ni phai khrepo arni Pukhuri bosti mate rongphong arong along NDKSA KLA KCS lapen AAKY SUI hinpen patripi pon pen karchua jaime kedeng pon. Bangso mayalong maipu nagaon hawara mai KCS akehai pranab inghi hinpen maichari ponsi NDKSA maipu akehai gotom timong hinpen aluhi pachini pon. Lapen bangso amai along aluhi aman pen Karbi Welfare Autonomous Council CM akehai Sarsing Ingti ex-MP mate ex-CM akehai Janta Rongpi EM Sanjay Rongpi AAKY SU Maipu Chandra Singh Rongpi lapen pinangan ki thege dingatu nang chitong don lapen bangso amai longpen raratuma phan CM akehai ahin pen jumisen alam the than tekang si misen pen mai pachun pon News Text Report B-News 7 Upon hapinin lang ito la karchua may bakikong. Churo lo ini ke itungge punap karbi itungge duo alang litum pinin ya kisung ta dupik lasi lahaya kisung noni poi ke itum phan karbi welfare autonomous council nang pilo potsi akisung an ke ekdom la council pensi ini nang klaim pijapo pusi aning mathal he munitum asianing ge arong pikpak lo munitum bangge stam munitum bangge non la lahaya kami klaim ni bangke sorkar pen la hana bang kinang sot to antong inang gini la sona pan long nang po si sorkar pan chuning ri lo Lang nalo puto nang lidak hoy long do karbi tungge karbi setas male SP bang ile tung kilong bang awilang lang nalo puto pena male tung so kaching bai do la so putang male nang pasti tung choy ba pen chenam lo la solam ma ke itum la ananing kan ke 1982 isi circular pilo kala dak itum ban 3 benefits na pilo education employment la pen ke isi bang ke economics la so benefits bang nang pilo sita mi itum han isi ai bang itum kom hek lo ala bang electoral benefits bang itum han la si nono poi bang ke jong si itum phan la 1950 constitution scheduled tribes order ala soting pen jong si itum han pinap ne ke nitum 99% non ke sure and certain lo itum phan la so status bang ke pinap declare po jong sila lelong lok pulote itum bang ke kaching thuri awarsai bang ke ansusi itum long po la panako nonang lilang daw jet ke wayap sa minang le adong hadlo do nang ito council lahin pen la no long sa mila from jet ke wayap ki biji adong katisi katong ado penangan ado do la so putang nang ito mahil pen ko penya fan do malafun kirap ng do lima non makinitum emni la son executive meeting do dela executive meeting long nitum si parai po pipitong nitum la culture and youth affairs sa hinben pipitong nitum klempon unjine pipitong chekroji ni nitum member sang bo la nitum deng pon po la so pitsin ni nang thamtek